Rahvas teeb nalja, et hea pidu ei seisa kinnises kotis, ta kipub ikka inimeste sekka. Pärnu Jaagupis vanas töökojas peetud peomälestusi ja juhtumeid jätkub kohalikele rääkimiseks mitmeks aastaks. Kes kellega tantsis, kes millal hakkas hambaid krigistades võõrkeeles rääkima, kes kui palju viina kandis ja kes kellega koju läks. Ühesõnaga, Pärnu Jaagupi rahval on, mida meenutada. Sel sügisel möödus 60 aastat kolhoosi tasutamisest Halingas. Sel puhul tulid kokku nii vanad kui noored, kohalik rahvas ja ka need, kes Halingast või siis Pärnu Jaagupist laia maailma õnne otsima on läinud. Ma olin kindel, et kui me selle peale läheme, et tullakse kaasa ja mitte lihtsalt selleks, et noh, tähistada ja kuidagi moodi olla väga aastanumbritega uhke, aga nendes inimestes elab nagu mingisugune teine mina, teine keegi kuskilt aegade tagant. Ja see sai minu mõelest täna õitsele taas. Lähtudes põhimõttest, et kus sa nalja ikka saad, kui see ei tee ja et ise tegemise rõõm on see kõige suurem rõõm, peeti maha üks poliitiline teater pealkirjaga Halinga kolhoosi üldkoosolek. Mitte keegi ei jäänud kõrvalt vaatajaks ja kõigil oli oma roll. Vaid mõni kandev osa usaldati külalise sinjale. Rõõmsalt virguvad pärast kosutavad puhkust tuhanded ja miljonid. Kümneist eri rahvusist töölised, sest algamas on kaua oodatud uus tööpäev. Naljaga saab küll paljustki halvast üle, aga kõik siiski ei unune. Elmu Rukki oli talumajapidamiste hävitamise ajal 20 aastane. Ta tead, praegu ununeb ära see 50-60 aastat tagasi ja tegelikult teine asja on see, et nooremad kõik. Ma olen 80 aastat täis, ma olin tollal 20 aastane. Palju neid 80 aastasi mehi ikka on. Ja ma püüan kõikidele seletada, kui palju kurtust tada tõi see, mis oli. Ja need esimesed kolhoosi aastat, esimene oli natuke parem, oli veel vilgi kasvas ja nõnda edasi, aga siis hakkas minema. Kõik võeti ära, normi viljad võeti ilma rahata, potsti ilma rahata, peaaegu ilma rahata ära. See oli nii odav, et selle Eesti saan mitte midagi ja üks kord aastas sai ainult, see oli järgmise aasta märtsi kuusis, sai palka, ühe aasta palka ja kui siis oli puhvet ka ja mõni mees, kes natuke viina võttis, aasta palk ei olnud rahaliselt nii suur, et sa saad natuke lõbustada nagu täna õhtul siin Halinga kolhoosi 60. aastapäeva mälestuste peol. Selle põlkonna eest tuleb küll müts maha võtta. Paljud viidi minema, paljud jäiti külmale maale, ainult mõned tulid elusalt tagasi. Ja see oli nende kõige ilusam aeg, noorus. Oli mineriku peab mäletama, aga tänastel 40, 50 ja 60 aastastele andis kolhoos leiva lauale. Lembit Tammere juhtis Halinga kolhoosi 1977-92 aastani. Need olid kolhoosi parimad ajad. Aga eks maarahvast on retsitud igal ajal. Ma ikka mõtlen seda, et noh, see rahareform ja kui paljudel inimestel oli auturaha kogutud. Ja no see 10 000 ja ta sai mingi 1000 krooni tagasi, ma mõtlen lüpsijad ja nesuksed, noh, see sellel ajal olid hästi tasustatud inimesed,
aga midagi pole teha. No, nüüd on minu ajal, see oli 15, jah, võtame 15 aasta jooksul, ma sain Alinga kolhoosi tuua. Tähendab mitte tuua, vaid igasugu võistlused ja kõikide toodangu tõusud ja sai 64 sõiduauto ostu luba. See oli ka suur asi. Kart on, et kultuuritöötajatele kolhooside ajal Moskvitsi ostuluba ei jagatud, aga just isetegemise rõõm ja puhkliorkester on see, mis Halingas erineva põlvkonna mehi seob. See mõte on kuskilt kaugelt ja nii nagu ma siin alguseski ütlesin, et see tuleb kuskilt tagant poolt ja võibolla meie isadest ja isadest. Me oleme kõik seda maad tallanud siin ja kripeldab kuskil mingisugune ühine niisugune tunne ja mälestus, mis ei tohi nagu kaduda. Ja õieti algas see idee peale meie tublist puhkpillikollektiivist, Halinga Pasunakoor. Mehed viksid sirged täpselt sellest ajast, kui mina 8-aastasena alustasin, need samad mehed on rivis. Ja minu meelest on see minu jaoks suur au ja kummardus nendele, et me jätkame ja sealt tekis ka see idee, et just see sama kolhoosi Pasunakoor elab ja seal elab ka see seeme mingisugusest vanast nostalgiast, mingisugusest heast kolhoosi korrast, heast sõprusest, headest pidudest, headest seltskondadest, naerust, lõbust, laulust. See õhkond, mis siis oli, see on inimestes nagu mingisugune kellahelin sees. Lõpetuseks võib öelda, et Halingal on vedanud. Kuigi kolhoos lagunes, tegutseb edasi osa ühing Halinga.